Hola chicos, hagan la introducción. Chicos, hagan la introducción. Hola amigos. Hola amigos. Mira quién está aquí. Sammy. Hola, soy Sammy, el primo de mi primo Alejo. Bienvenidos a Alejo Aventuras. Hoy vamos a ir. Será nuestra primera exploración. Y vamos a ese bosque. Pero primero nos encontramos. Se me ha chiquito pero picoso. A esa casa, Ya, vamos. ¿cierto? Por aquí. Ajá. Por acá. Vamos a ver qué hay adentro, pues las ventanas rotas. Vamos. Los niños quieren ver qué hay. Chicos, este lugar es aterrador. Es un poco aterrador. La vez pasada. ¿Quién quiere ver por dentro de la casa abandonada? Vengan a ver. ¿Quién va primero? ¿Quién se atreve a ver las El más oscuridades pequeño primero. y profundidades? El más pequeño primero. A ver, Sammy, ¿estás listo para ver? Sí. Cualquier cosa puede aparecer ahí. ¿Estás listo de verdad? Sí. 1, 2 y 3. ¡Wow! Está en la casa dañada. Sí. Ay, Dios, rotas. Está todo Está dañado. aterrador. Zona de ver. Chicos, la verdad ha sido un poco aterrador. Chicos, si ven algo extraño, pónganlo en los comentarios. Sí. Uy. ¿Quién sería capaz de vivir ahí una noche? Yo ¿En también. serio? Si se puede abrir la puerta y llegamos a unos 30,000 likes, Entramos. pasamos una noche aquí, en esta casa abandonada. Vamos a la parte tenebrosa. Aquí Esa hay parte- otra ventana. ahí hay otra ventana que podemos. Algo se movió. ¿Otro se movió? Algo se movió. Yo creo que se movió, voy a ver. ¿Ves? Algo se movió. No creo. ¿O será mi imaginación? O será una vista. Vamos a ver, Sammy. Vamos a ver si todo esto algo se mueve. Esto es como una otra. Esto ¿Cierto? es imaginación. Esto es como una otra. Esto es ¿Cierto? imaginación. Todo. Bueno. Tenemos que sea nuestra imaginación. Vamos a ver ahí. Continuemos, chicos. Este es el ingreso. Tenemos dos Por esta hora. o a la del parque. En esta ruta no hemos ingresado. Si no volvemos a subir videos en un año, ya saben qué pasó. Que no quiera ver que faltó el sector. ¿Y qué videos quieren ver? Ojalá que sí. Ya, chicos, no venimos solos esta vez. Vamos a tener la linterna prendida. Uy, momento. Mira, aquí hay unos perritos. Pero está con él. Ya. ¿Qué que nos van a seguir? Creo que a Max ya le dio mucho susto. Creo que nos va a seguir pero los están siguiendo. Ven, ven, esta historia. Yo también entremos al bosque de la mura. Chicos, Estamos, vamos miren a esa foto. encontrar. Miren esa foto. Solo hay bosque delante de nosotros. La naturaleza y nosotros. Nada más. ¿Vamos o no vamos? Ustedes qué dicen, chicos, nos podemos retirar. Y tenemos compañía. Qué bien, no vamos solos. ¿Es el momento de retirarnos ahora o nunca? No, ya no. Eso quiere decir que continuamos. No, porque ahí
Agua. Estamos caminando y estamos encontrando un río. ¿En serio venimos acompañados? ¿Dos más en la aventura? Qué lindo. Esos fagotes porque son grandes. ¿Ya está? Sí. Oigan, y algo que se movió en mi imaginación. ¿Dónde? Allá. Vamos a investigar. Pero la podemos descontaminar a lejos. Cuidado. Cuidado, chicos. Hay que fijarse muy bien por Vamos, Doradito. ¿Usted qué es, Doradito? mi Un cafecito. cafecito. Chicos, creo que llegamos al camino de ascenso. Listo, chicos, a subir. Con mucho cuidado. Paso firme. No es de correr. Hay que tener cuidado porque hay cositas que están sueltas. Y tienen que pisar bien donde pisan. Ajá. Maldito, cafecito. Aquí vamos. Max. Orito Ay, Doradito. y diamantito. ¿Ahorita y diamantito? Sí. Listo, vamos. No, ahorita es Es él, que es dorado. y carboncito es el negro. Carboncito. Carboncito y su apellido es Doradito. ¿Quién iba a pensar que íbamos a tener compañía, eh? No, perrito, no se vayan. No, ellos no se van, ellos están con nosotros. Si nos acompañan hasta el final se ganan un pedazo de salchichón. Mira, En la tienda. Sígala. Cuidado. Vamos, papacito, vamos. mira, Sí. Vámonos, ahorita Dorito. vamos, chicos. Ese doradito quiere con Max. Es una pista. Ahora tiene sentido, los movimientos extraños, las cosas que aparecen, está como la nada, Sí. todo tiene sentido. Obviamente hay otra persona en otro lugar con nosotros. Paso firme. Paso firme, sí, mi amor. Siempre pisando firme. Toma, ahí tienes que pisarlo. Y aquí el báculo sagrado nos va a proteger. Es un palo. No le digas así. Es un palo. Se llama báculo. Se llama palo. Vale, chicos, no peleen. Miren, chicos, esta roca tan bonita. ¿No les parece bonita esa roca? Oye, sí. Pero de una Tiene forma, con tantas plantitas que tiene. pero una forma muy extraña. Es verdad, y miren, está casi a punto de caerse. Si la empujamos se cae. No, porque destruimos una casa. Hemos destruido una casa. Ahora aquí. Carboncito ya estaba por allá. ¿Por allá? A ver, O por allá. Haciendo cumbre, vamos a buscar cumbre. piedra. A ver, Si no, nos podemos quitar el tapabocas, pero guardándolo bien, que no se nos pierda. no. Esto no es un poco firme. Por acá, amor. Por acá, Sammy. Es un humano, Bueno, un animal. muy bien. No sabemos nada sobre eso. Ah, ya le estamos saltando. Nos están viendo, ¿cierto? ¿Por qué pelean? No, están jugando. Vamos, vamos, chicos. ¿Le seguimos?
Mira, mira, eso no está ¿cierto? Se ve que conoce estas tierras. Sí, cuando nos encontramos las y yo no quiero saber. ¿Qué es esto? Yo me lo pregunté igual. ¿Sí, Max? No te acerques mucho allá, Samuel. Sí, sí. ¡Ah! ¡Igual! ¡Ya! ¡Y babi! ¡Tato! A ver, una cosa. Si los nombres que los mezclamos de una oveja y de un Max, ¿vería? Oveja. Obemax. ¿Aquí te hacen ladrillo todavía? Obema. Era ladrillo. ¿Cómo? Sí. Y sabes, y si pongo Obama. Cuidado, Sammy, ven. Obama. Ven, No se me papi. separen del No. grupo. ¿Tendrá que ver algo Obama con esto? No se me separen. Porque si mezclamos los nombres de Max y el de una abeja, dice, se parece mucho al nombre Obama. ¿Será de que Obama tiene que ver con esto? No lo ¿Será sé. que tiene una hija y ahora viven aquí? No creo. ¿Sí? O sea, como ya no es el presidente, será de que como ya no es un presidente y lo descubrieron de la sociedad, y tiene que vivir en el bosque y aquí es donde vive. ¿Y será que aquí vive también Donald Trump? No, ese es un sitio, mira, es bastante sencillo, bastante humilde. Sí, es de porque ya no gente tienen- que hace ladrillo, Sí, será por- cuyo trabajo es ese, hacer ladrillo. Es que a Ellos ver, hacen ladrillo. mira, como y- no pueden comprar una casa o algo No, así. ellos hacen el ladrillo que nos venden para construir nuestras casas. ¿Será de que ahora el constructor es Obama y su hija? Claro, Pues es una por teoría eso- conspiratoria bastante por, loca. por eso ¿Qué por allá? lo de escribir, ¿cierto? Quería escribir algo Obama, ¿cierto? ¿Qué hacemos ahora? ¿Cierto? ¿Cierto, mami? Bajamos a Sí. explorar. No, por ahí no. Creemos que, yo creo que tal vez son los... Allá no sabemos ni a dónde llegamos. Esto es puras caras. Oye, Mira, mira, allá es la vía que te digo. Y coge por allá. ¡Hay gallinas! La vía que nos lleva a dónde. Yo A la creo- cruz. Yo creo que tal vez es Obama. Mira, hay un ¿De qué vamos caminando? Uy, mire, estos chinos ya se adelantaron. Vamos, sigamos. No, espérense. Mira, ya nos siguieron. Ya había Ustedes no tienen 4 puntos de apoyo, ¿eh? Sí. Sí, Mejor no- bajemos por allá que está como más, ¿no? Por acá. Mira, hay una persona ahí. Sí, las personas que viven acá. De pronto esa niña es la que gritaba que era No, la sí, mejor. papi, si tú dices que por ahí no, vámonos por el otro. Vámonos por este lado que está menos arriesgado. Estoy diciendo que tal vez no creo que esa niña Mira mi primero. que sea- Es más pesadito. no creo que sea esa niña la que nos estaba asustando. Tal vez, ¿será de que son dos? ¿Será que es un hombre y una mujer? O tal vez era una niña y de pronto esto se inundó y se murieron Los sus amo. papás. Amo Entonces, este plan. Sí. Plan aventureros. se murieron los papás y solo quedó la niña. Ajá. ¿O será que es un fantasma? Y ella No sé. sola se crió. A ver, aquí. A Doradito le parece este camino más peligroso. O es que es una niña que se quedó abandonada en el bosque. ¿Ya Y puedes? una Sí. persona que y ahora son dos. Uno por uno. Uno por uno. Ahí va tía Jessy, Samuel. ¿Cierto? ¿Cierto, Tami? Creemos que... ¿Qué creen? Yo creo que es un hombre y una mujer por el bolígrafo que encontramos al principio. Esa fue una Esa pista. ropa de- Sí, ¿Cierto? tienes razón. Así que son dos, un hombre y una mujer. ¿Cierto?
Listo. No sabemos dónde vive. No, más. Déjalos que tomen No agua. sabemos dónde vive, pero lo que hace Cubano es que vive en Sí le gusta el agua. este mini pueblo o en el bosque, ¿cierto? Cierto. Es que él está solo, ¿cierto? Bueno, recuerden. Bueno, creo que sí nos toca ponernos nuestro tapabocas. Sí, tapabocas. Porque aquí hay personas, ¿cierto? Alejo. Sí. Yo lo tenía en la botella. ¿En serio? ¿Te creo? Es un hombre de una mujer. ¿Cierto? Es una niña, entonces creo que sería más de ¿cierto? Pero como murieron los papás, de pronto la niña voy a coger el bolillo. Teorías conspiratorias. Sí. Ok, activo armas. Otra vez como yo te digo. Activo armas. Otra vez como yo te digo. ¿Dónde te conseguimos hasta la tiendita? ¿Qué es lo que pasa con esos chinos? ¿Alejo? Esos dos. Ah, no, así llegan con nosotros. Uy, no, esto toca devolvernos por. No podemos coger taxi. Vamos a coger el taxi y esos dos chinos. Sí. Vamos. Chinos, espero que sepan volverse a su casa. Ahorita adelante y atrás con Rochi. Chicos, por eso ellos adelante. Ustedes tienen que ir entre la mitad de la tía y. Max, ven. Vamos, chicos. Ahora ese es el báculo sagrado. Vamos. Cojitos de la mano. Vamos, cojitos de la mano. Otra vez la mano. ¿Qué se hizo? Carboncito. ¿Qué se hizo? Oh, chico. Miren, esos son los hornitos donde cocinan el ladrillo, amores. Me voy por carboncito, ¿me esperan? Sí, esperemos aquí mientras tanto, miren. Esos hornos de allá, Toma, tía. Otra pura fábrica. Toma, sí. ¿cierto? Una fábrica. ¿Ves? Es que ese es un horno como este. Miren este horno, que parece una casa. No, no, no. Ven, Alejo. Para su casa, señores. Cuidado, le jugaste para acá. ¿Se fue? Acá, carboncito. Una cancha por accidente, la semana que pasó, seguimos recorriendo con nuestros amigos Carboncito y Doradito y algo pasó. Carboncito Se apartó del grupo. sí, y no lo encontramos. Sí, se perdió, Esto chicos. se volvió una misión de rescate. Ajá, sí. Esto era una Carboncito, rescátanos. Esto era una exploración y ahora es una misión. Encontrar a Carboncito. Oigan, esperen, chicos. Vénganse por acá. Y algo. ¿Este Carboncito? ¿Qué viste? ¿Es un perro? Una visión de rescate. Carboncito, rescátanos. ¿Viste a Carboncito, Sammy?
Vayan los dos a ver Porque quién encuentra. Carboncito era el guía oficial de la manada. Ujú. Y cuando el guía oficial de la manada se separa del grupo, ay, queda- ay, ay. Por eso no se separen del grupo, chicos. Otra pista. Vamos, chicos. Uy, Ah, no, esa fue la que pasamos, la que cruzamos. Yo creo que mejor pasamos por acá. sí. Chicos, por aquí. Chicos, por aquí. Déjame otra vez adelante, amor. O yo atrás. Sigan. Doradito. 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 Cabecita de la manada. Doradito ya va abajo. Doradito, espéranos. Doradito, ven. Doradito, ven. Necesito ir al baño. Ay, Bueno, ya sabes. no te vemos. Doradito, ven. Sammy, ¿qué va a hacer? Voy a regar el arbolito. Bien, estamos completos. Cuidado, Alejandro, no te hagas ahí. Alejandro. Papi. Alejandro. Es que voy a por Doradito. Míralo ahí. Doradito. Yo creo que ya sé de qué estás viendo. Bueno, voy a mirar. Está regando un arbolito. Voy a mirar, voy a mirar. Sí, de esta regla. Espera, tenemos que hacer. No sé para. Apárate los chicos. El peor error es separarse. ¿Qué pasó? Dile que sí. No importa, vamos. Parte de la aventura. Se me mojó. No importa. Vamos. Cuando estaba... Vamos, chicos. Ya sabemos de qué estaba hablando, ¿cierto? Hola, tía, no nos dejes solitos. Es que estoy mirando si por allá hay bien buen camino. Déjenme adelantar si por allá hay buen Mami, camino. tú coge un niño. No, sale. Ahí está tu niño, Max. Max es un niño. Cuidado, papi. Max ya sabe un poquito más de la naturaleza. Porque pues es un perro y seguro que tuvo Alejo lo que me pasó. Si Te hubieras res- tenido la espada, si No te hubieras hubieras podido tenido la agarrar. espada, no pudiera agarrarme así. Y me pegaría en la pompis. Ay, Sistema de alarma comunitaria. otro perro. Vamos por allá. Oigan, pero ¿dónde están los...? Doradito, no pero- nos, Carboncito no nos hubiera metido por aquí. Sí, Carboncito nos hubiera metido por un mejor lugar. es verdad. Nuestro guía. Amor, déjate a tu niño. Alejo, vamos. Miren. Max tiene una hoja. Sí, ese la quita. Alejo, vamos. Oye, tengo una pregunta. ¿Será de que es de ladra a nosotros? ¿O nos ladra a otra persona que haya escondida la por aquí, cierto? No, creo que nos dan a nosotros. Nosotros somos los hilos. Encontramos a Nubes. ¿A Nubes? ¿Quién es Nubes? Es otro perrito que es blanco. Le llamamos, bueno, creo que se va a Con mientras, de la mano, bien. creo que mientras no esté él, pero que le vamos a con ese perro. ¿De acuerdo? Esta es mi segunda explorador. ¡Ah, tío! Cuidado, mamá, ¿qué pasó? Bolsas, ropa. Y hay alguien aquí 100%. ¿Cierto? Hola, amiguitos. Hola. Estamos buscando todavía a Carboncito. Como no está él, no conocemos cuál es el camino para regresar a casa. Carboncito, ¿por qué nos abandonaste? Y también les digo que encontramos a un nuevo perrito, pero lastimosamente ya estaba adoptado. Sí, ya está
Era muy bonito. Le llamamos Nubecita, ¿no es cierto? Porque era blanquito y con un casquito en su cabeza. Bien, les voy a pasar a mi amigo Alejo. Ale. Chicos, hola chicos, creo que si no vuelvo a subir videos en mucho tiempo, es que no pudimos salir del bosque. Es que no sabíamos. Y se nos acabó la batería del celular. ¡Rayos! Sí. Espérate que Alejo llegue a un lugar seguro porque ahora sí, despacito, despacito. Listo. Princesa. Bien. Bien, princesa. Bueno, encontramos un Espérame, camino Alejandro, para abajo. espérame que yo voy primero. Que en las basuras En las bajadas el grande va primero. o algo así, ¿cierto? Es una persona, es alguien que sí está aquí. Por allá. Empecemos a bajar. No sabemos quién es, no sabemos si es las Netflix, es en el bosque, porque si encontramos las cruces, existe en el A ver, chicos. Sí, Bajen chicos. con mucho cuidado. ¿Cómo esa piedra? O ¿Vamos bajen por con aquí esa si piedra? quieren. Por acá está más fácil. Vamos con esa piedra que da. Vamos. Yo también voy a hacer esta cruz. A ver, Alejo. Chicos, me raspé la mano. Oh. No. Hay que... Este Son bosque- cosas de la aventura. Este bosque ya sí es peligroso. Esto hace parte de la aventura. Tranquilos. Esta rama está dura. No, mi amor, eso no es duro. Tienes que cogerte, espérate. Papi, me estaba dormindo. Cójanse los dos de la mano. Cójanse los dos de la mano. Eso. Hay que salir de este bosque. ¿Cierto? Porque no sabemos el dónde, cómo salir. No, amor, a no oscurecer. Cuidado, mami. ¿Quién sabe? Tranquilos, tranquilos. Ya no se demoran en escurecer. Llega la noche. Ya es de tarde, ¿cierto? ¿Será de que los animales llegan en la tarde y comen en la noche? Estaremos inquietos, Salidas. ¿cierto? No se vayan a soltar de la noche. Mami, ¿cómo viene? Súper bien. ¿Estás bien? Bueno, esto es más ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Alejo, va a tocar que te vengas conmigo. Sí, mejor no. Y mira, ya encontramos al lado del conjunto. Al del conjunto. Y ya podemos salir y encontramos una casita. Sabemos que hay alguien vigilando. No hay nada interesante. Hay alguien viéndonos en el bosque, ¿cierto? Eso estoy seguro. ¡Miren! Nuestra casa. Y ahí viene alguien. Cuidado. ¿Será de que ese es el que nos estaba vigilando? ¿Dónde está ya? ¿Será de que ese es el que nos estaba vigilando? ¿Será de que es el Oye, si tenemos una mascota perro que se llama Max. Creo que la pita Ángela le va a gustar que le llevemos a este nuevo amigo. Hola, abuelita. ¿Qué va a decir la pita Ángela? Vamos bajando y llegamos ya al... Oh, pero tenemos que ir a dejar a este señor. Sí. No, ¿cómo lo dejamos? Él nos sigue donde quiera que vamos. O sea, tú quieres dejarlo a su casa, donde lo encontramos. Bueno, vamos por aquí. Carreta, perdónanos, A tu casa te vamos a llevar tranquilo. debemos de ir. Vamos a O sea, tu casa. Torre 10, apartamento 303. Vamos a tu casa. ¿Recuerdan que la casa de Doradito está cerca de la casa nuestra? Bueno, creo que se va un poco. Chicos, creo que es lo que volvimos a la sociedad. Volvimos a, creo que sí hicimos una vuelta, ¿cierto? Una super vuelta. No sabemos cómo
cómo dejas a los gatitos, ¿cierto? Ya, estamos a llegarlos a su casa. Esa es la otra misión. Y esperemos que esté allá Carboncito. Carboncito ya no sabemos ni siquiera qué le pasó, ¿cierto? Le damos el premio por seguir sin abandonarnos. ¡Uy, sí! ¡Mira ese perro! ¡Mira! ¡Lo veo! ¡Eco! ¡Eco! ¡Hello! ¡Eco! Hola, Me llamo Alejandro. Pita, Ángela, el almuerzo. ¿Pita el tiranosaurio? Sí, mamá, Lola. Hola. Tenemos hambre. Espero te guste. Vamos a darle lo que le pusimos a Doradito. ¿Pero usted no era amigo de este chino? Hay que darle un premio por no abandonarnos, ¿cierto? Pero ¿cómo? Tenemos que dejarlo en su casa. Pero dijimos que le íbamos a dar algo. No, este no es Carboncito. ¿Sí es Carboncito? ¡Sí, es Carboncito! ¿Carboncito? ¡Carboncito! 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 ¡Volviste! ¡Carboncito! ¡Carboncito! Bien, Carboncito. Sí, ese es Carboncito, es más tímido. Bien, Estábamos Carboncito. preocupados por ti. Cumplimos la misión. Ya cumplimos todo esto. ¡Carboncito! ¡Sí! ¡Carboncito! Carboncito, nos Los dos hermanos asustaste. por fin están juntos. Porque creo que fue Y la el manada hermano, ¿sí? llegó completa. Ajá. Sí. ¿Qué final tan Fue más bonito? difícil porque no estabas, Carboncito. Sí. ¿Qué final Nos vinimos, tan bonito, no sabes ¿no? lo que tuvimos que pasar. Eras el guía. Carboncito, Confiábamos no, en no te ti. apartes de la manada, Carboncito. Confiábamos en ti, Carboncito. ¿Por qué te fuiste? Permanecer unida. Damos su premio por al final recoger. Vamos, le damos su premio. Listo, chicos, tapabocas. Y este es el final de la aventura, con un final feliz. Sí. Miren, encontramos a Carboncito. Listo, díganle chao a los amiguitos de Chao, YouTube. amiguitos. Alejo, chao. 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 Chao.